Santo Niño. You are our King and our God, we worship you. You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts, that your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga,
Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang manatural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong makasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadolo kami sa imo daraan samuyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupuri sa samuya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong asin mapundukan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherap. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan mga nag-aataman sa inda. Tawinin kapahingaloon ang gabos na nagadan, asin rangahaan mga nagbumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa turgang nga nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki. Nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, haray pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kahapahamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga nagehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angheles asin mga santos ning Diyos. Ipamibi nindo kami. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tugaw po mo. Sa liwat Diyos maray na hapon mga tugang, ngunyan po solemnidad asin kapiestahan kan pagsakatan kay Birhen Maria sa langit, hawak asin kalag. Sa satuyang pagpamibi, isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, dulot ni Micaela Recongco,
Asuncion Relucio. Dulot kan Relucio and Atos family. Carla May Nasol and family. Angeli B. Perez. Pasasalamat dulot man ni Rosalina D. for the birthday of May Antoinette Imran. Thanksgiving dulot man ni Nelisa Recongco for the gift of life ni Meds, ni Thomas Glenn, Mrs. Reggie Benedito and family. Special intention for successful examination and positive results. Dulot ni na Jenny Rose Bornas, asin Junel Encinas. Special intention dulot man ni Agnes Almonte. For healing of Gillian from sickness, dulot ka ni Gillian Reniel Sastre and family. Special na kahagadan dulot man ni Florma Humbas, Susan Tang, asin Agnes Almonte. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Gregorio, dulot kan Daughters of St. Jude, Milagros, dulot kan Jokiko family. Gloria, Nelson, Francis, dulot kan Ordonio family. Euphemia, dulot ni Helen Pancho and family. George, Junel, dulot ni Janet Pielago. Adelia, dulot ni Monique Alvarado. Consolacion, dulot ni Joyce Sarsa and family. Nenita, All Souls, dulot ni na Mr. and Mrs. Juanito Napod and family. Consuelo Gregorio Carmen Remedios, dulot kan Porcalia family. Maria Suset, dulot ni Peck and Son siblings. Sa kalag ni Virgilio, dulot kan Bilaro family. Manuel, dulot ni Henry Seya. Euphemia, dulot kan Encinarial family. Salome, dulot ni Jovic Aguilar and family. Maximina, dulot ni Jocelyn Bartolay and family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfali and family. Sa kalag ni Nestor, dulot ni Mrs. Amy Ribaya and family. Sa mga minasunod na kalag, Jorge Alicia, Sanjela Marie, Pablo, Anatolia, Poor Souls in Purgatory, dulot ni Erlinda M. Villarasa. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Miguel, Nelia, dulot kan Sureda family. Odina, Rosita, dulot ni Raquel. Sa kalag ni Paz, dulot ni Bernie Muasab Timaso and family. Sa kalag ni Delia, dulot ni Leonardo Asaituno and family. Sa kalag ni Adoracion Norberto, dulot ni Maria Lea Buendia Trepolca. Banwaan ni Diyos, matilog na po ang gabo sa pagpuon kan selebrasyon. Sin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagulang danta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo mapas sa Ilugabos. Asin sa saimong espiritu. Manay na pagkahapon sa Ilugabos mga tugang. Marina hapon man po, Padre. Ako undan sa tuyang mga kasalan, nganing magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpahumay kang managsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod ka mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak balugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa to mga kasalan.
Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang nan aging bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan makasalan kan tinaban, kahirati kami. Ika na nagpapara kan makasalan kan tinaban, ako ang samong pakimahirap. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kahirati kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong langkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagod paman, na nagsakat ki Birhen Maria Immaculada, anina kan sa imong aki, hawa kasin kalag sa lagitnon na kamurawayan, warasan na mibibi kami, na kaming danay na nagmamauot kan mga lagitno na bagay, magkanigong magisumaro kay niman sa nang kamurawayan, huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo nin Diyos sa langit, kaya nahiling ang kaba nin tipa nin Diyos. Nagkaigwa nin mga kikilat, hagubuhog, daguldol, linog, sa kamakusog na uran nin yelo. Dangan nagtunga ang sarong dakulang tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukoronahan nin 12 bitoon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit nin pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit, igwa nin sarong dakulang dragon na kolor pula. May 7 payo sa kasampulong sungay, asin may korona ang lambang payo kaiyan. Ginuyod niya kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtang kan mga bituon, saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali ng mangaki, tanganing halunon an omboy pagkamundag kaiyan. An babae nangaki nin lalaki na iyo ang maghahade sa gabos na nasyon na may kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw an aki dangan dinara sa Diyos asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalangtadan sa lugar na inandam para sa iya nin Diyos, tanganing atamanon siya duman sa laog nin 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Hulitaan parosumbong kan sa tong mga tugang, an parasumbong sa atubang nin Diyos, aldaw banggi, ihinulog na hali sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan.
Nobya kan hade, hinanyugaan sa kong sasabihon. Lingawan mo an sa imong banwaan, asin an sa imong mga kadugo. An reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mamauton kan hade an sa imong kagayonan, siya an sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. An reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Mga taga-Tiro, madara sa imo nin mga regalo, mga tawong mayaman, magmamauot na mawilihan mo. An reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Sa kong hade, magkakaigwa ka nin dakol na aking lalaki, na masalihid bilang mga hade sa mga ginikanan mo, asin gigibuhon mo sindang mga pamayo sa bilog na daga. An reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhan nin bulawan. Hinanyugon niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad ang totoo, si Kristo binuhay liwat sa mga gadan, bilang patotoo, nabubuhayon liwat ang mga gadan. Huli tasirig na ang kagadanan, nag-abot dahil sa sarong tao. Siring man, ang pagkabuhay liwat, nag-abot dahil sa sarong man na tao. Ki-Adan, ang gabos na tao nagadan. Siring man, ki Kristo, ang gabos mabubuhay liwat. Bubuhayon ang lambang saro sa sadiring panahon na talaan sa iya. Si Kristo ang enot sa gabos, dangan ang mga taong sadiri ni Kristo sa pagdatong niya. Dangan maabot ang katapusan, dadaogon ni Kristo ang gabos na kagsakop, ang gabos na otoridad, asin kapangyarihan na nasa kalangitan. Saka itataon niya sa Diyos na Ama ang paghahade. Huli ta dapat maghade si Kristo, sagkod na ang gabos niyang kaiwal, ibugtak ng Diyos sa irarom kan sa iyang mga bitis. An huring kaiwal na dadaogon, iyo ang kagadanan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ti nagkapirangal daw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabubuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaunggalang siya ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan pagtaunggalang ni Maria, huminuro an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel asin nagtaram ni makusog. Paladan ka sa gabos na babayi asin paladan an aki na dinadaramo sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkuon kan ina din sa kong kagurangnan. Huli ta pakadangog ko kan sa imong pagtaunggalang, huminiro an sa kugmahan ng aki sa sakuyang tulak. Paladan ka na nagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, an sa kong puso naguomaw sa kagurangnan, an sa kong kalag naguugma sa Diyos na sa kong paraligtas. Huli ta hiniling niya an kapakumbabaan nin sayang uripon. Puno niyan apo dun ko akong paladan kan gabos na kapag-arakian.
Hulitan makakamhan guminibo para sako nindakulang mga bagay, asin banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak yaon sa may pagkatakot sa iya, sa gabos na kapag-arakian. Nagpahiling siya nin kusog din sa iyang kamot, winarak niya ang mga pabaw-abaw sagkod ang gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono ang mga mapangyari, asin inilangkaw ang mga mapakumbaba. Binasog niya nin mga marhay na bagay ang mga nagugutom, asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagirumdom kan sa iyang pagkahirak. Siring sa itinram niya sa satong mga ginikanan, ki Abraham, asin sa gabos niyang kapakarakian, sagkod paman. Nag-erok si Maria sa kaibahan ni Isabel, sa laog din mga tulong bulan, dangan nagpuli na siya. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na hapon sa inugabos mga tugang. Ngunyan pinagsaselebrar niya to ang solemnidad kang pagsakata kay Santa Maria sa langit, no? The Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ining solemnidad na ini saro sa 17 na iba't ibang mga memorials, iba't ibang mga kapiestahan, mga solemnidad sa pag-onra niyato sa satuyang mahallay na matatagpuan sa satuyang liturgical calendar. Ang satuya man na selebrasyon saro sa apat na darakulang solemnidad na para kay Santa Maria. Ining solemnidad ni Santa Maria sa iyang Assumption, pinag-honor kay ini ang katotohan na kan si Santa Maria na kumpleto na sa iyang buhay digdi sa daga, isinakat siya sa langit, hawak asin kalag. Kay ribanan an sa iyang nabuhay liwat na aki na si Jesucristo, tangani na magsamba sa Santissima Trinidad na dainang katapusan. Saro ining magayunon na katotohan na na-retain ni Santa Maria an sa iyang hawak asin an sa iyang kalag. Naka-unite duman sa langit. Saro ining antisipasyon kan mamuraway na aldaw na kung sain kitaman makakasaro duman sa langit. Ining pinagsaselebrar niya tungunyan saro ining dogma. But sabihon kinakaipuhan na pagtubudan kan gabos na nagtutubod bilang mga Kristiyano. Although, maski kay Tupa, pinagsaselebrar na ining solemnidad na ini, kang November 1, 1950, si Pope Pius XII solemneng pinagproklama ining katukduan na ini sa estado nin sarong dogma. No? Pag sinabi niya itong dogma, yun ay ng pinakahalangkaw na katukduan sa satuyang simbahan. Magayon sa wording na ginamit ni Pope Pius XII, sabi niya, we pronounce, declare, and define it to be a divinely revealed dogma that the Immaculate Mother of God, the Ever Virgin Mary, having completed the course of her earthly life, was assumed body and soul into heavenly glory. So iyo iyan ang content kan sa tuyang pinagseselebrar na solemnidad ngunya na aldaw. Ano ang kahulugan kay ni sa tuya? Ano ang kahulugan kay ni sa tuyang pagtubod bilang mga Kristiyano? Magayon binasa ngunyan na ebanghelyo,
iyo inistigapod na Magnificat, na kung saan nagtatao siya nin kaumawan sa mahal na Diyos, pero nagre-reveal man o nagpapahayag kung si Isay siya. Si Santa Maria, iyo siya naapudon kan gabos na henerasyon na paladan. Siya sutawo na kung si Isay, ginibuhan nin mga ngalasan kan sa tuyang kagurangnan. Siya ang nagpoproklama kan kadakulaan kan sa tuyang kagurangnan na ang siyang espiritu magagaya-gaya sa atubang kan mahal na Diyos. Siya ang pinakahababa sa mga surugoon na inilangkaw kan sa tuyang Diyos Ama asin man ipinagmuraway. Saro sa paagi kung paano niya to mas masabutan ang lingwahe kang simbahan, manunungod kay Santa Maria, iyo na kung isipon niya to or tatandaan niya to na pag nagtataram ang simbahan manunungod kay Santa Maria, duwang bagay ang perming kaakibat kaiyan. An enot, when the church talks about Mary, she is always talking about Christ. Christocentric. So when the church talks about Mary, it is always in reference also to us. Igwang soteriological effect o para sa tuyang kaligtasan. Kan si Santa Maria nag-iyo, duman sa pagbareta kan anghel na si Gabriel, na ikangayaan magiging ina kan sa tuyang paratubos. She becomes the guarantor of the incarnation. She becomes the guarantor of the reality of Christ who lived in a time, a place, a family, a society, a people with a God, a history, a hope. But sabihon, talagang naging tunay na tao si Jesucristo sa paagi ni Santa Maria. Tangani nan ikaduwang persona kan mahal akang Santissima Trinidad, magkaigwanin duwang natura, human and divine nature. Asin, so pag iyon ni Santa Maria, kan panakon kan pagbisita kan anghel, dito pinagpirit sa iya. Igwa siyang choice kung maiyo siya o dai duman sa imbitasyon kan anghel. But she said her yes. Mary said her fiat duman ki Gabriel. And of course, this also relates to us. Si Maria pinagtataw sa tuya bilang modelo, bilang pangarugan kan pag-iyuman niya to sa mahal na Diyos. Ural daw kita pinag-iimbitaran kan mahal na Diyos. Ural daw kita sinasabihan na pinagsasuggest na iyo ini ang gibuhon mo imbes na iyan ng mga alternatives na pinagtataram sa imo kan kinaban. Magtaram ka ning tunay, kitutuo, imbes na mag-utik, patawadon mo sa imong kapwa, imbes na mag-hold ka nin grudge sa iya. Tabangan mo ini, imbes na maglingon ka duman sa opposite direction. Gabos ini imbitasyon kang mahal na Diyos, asin hinahagad an sa tuyang pag-iyo, an sa tuyang pag-iyo na an modelo iyo, an sa tuyang mahal na ina. Tanganing siring kay Maria, na pinagsakat sa langit, ninhuli sa grasya kan sayang aki, asin sa nakulaon na balaog kan sa tuyang mahal na Diyos, kita man balang araw, makasakat man duman sa satuyang harong sa langit. Santa Maria, ipamibi mo kami. Matindugan ka, Diyos, sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, kita ka, Boss, nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakampan. Kagibo kan langit asin kan daga,
kan gabos na nahihiling asin da nahihiling, asin sa sarong kagurang na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hala sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin naghalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Matukawan gabos. Idinudulot niya mo, anarakasin ang tinapay, maning maging kakanon, minuhay na mayong sa Ahon mo pagmangnan at sa munang ulong natakot sa munang pagkahon sa imo asin sa kapwa. Magpamibigaw mga tubang tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akuun malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magita sa imo ang dulot nin samong debosyon, asin sa pamibikan urog kapalad na Virhen Maria, na isinakat sa langit, kaming naglalad ang mga puso sa kalayo ning pagkamot, padagos na maghidaw sa imo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhada dayong kasagkoran. Tangunya na aldawan Virhen na inakan Diyos isinakat sa kalangitan, bilang kapinunan na sinladawan, kan paglubos din sa imong simbahan. Asin tanda kan tunay na paglaw masinranga, para sa naglalakbay na banwaan, kaya tama na day ka nagtugot, na siya malapa sa lubngan. Tahali sa siyang hawak, siya day masabing nangaki kan aki mong nanitawo, an ginikanan kan gabos na buhay. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, mog mga nagpapahayag nin pagtubon. Banal, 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 an kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga,
panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanangadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin magpasalamat binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kayni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kay iba ni San Jose ang sa mga binion na esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay ito pa ng kapaghigaya sa imo, magkani ko maging keras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Nadugduan kan man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nang ahas kitang magsabi kita gabos. Aman Ama niya niya mo, nayaan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang but mo sa daga ng siring sa langit.
An sa mong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hila kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kansay mong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kuden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita, kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga asalan kan ginaman kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaman kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaman, tawi kami ni ato ninungan. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Dengan hawag kasi yung dugo ni Kristo, sa bukay at dayon sa koran. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang makakapalo, ang manugang pamana,
Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, warasan sa mo na nag-ako, kan mga nakakaligtas na sakramento, tanganing sa pamibikan pala na Virhen Maria na isinakat sa langit, makabot kami sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, filius tuus, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan man lugod kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you